we are now live. Hai, selamat petang. Maafkan Marisa lambat, terlebih lambat. Marisa kepenatan tadi, jadi berehat sekejap. Okey, kejap ya. Marisa harus share dahulu. Okey. Alright, Marisa dan share di FB personal Marisa. Marisa harus buat live juga. Marisa nak buat live serentak di Instagram gitu, sayangku, sayangku. Okay. Tajuk hari ni ialah atasi masalah hujung rambut berbuah. Okay. Alright. And then Marisa pilih filter di Instagram sebab Marisa nak live serentak di FB page dan juga Instagram. Okay. Kejap nak adjust dulu. Okay, hai, selamat petang yang baru masuk. Say hi dulu bas, supaya Marisa tahu siapa yang tengah watching Marisa. Siapakah Marisa punya first viewer? Siapa? Okay, nak adjust di Instagram. Okay, checking connection di Instagram. Okay, we are now live di Instagram. Hujan di luar, hujan renyai-renyai hebat. Redah je lah. Begitu. Redah sejalah. Okey, sayangku, selamat petang semua. Bagi yang belum mengenali saya, hai, saya Marisa Michael, bukan Marisa Michelle, Marisa Michael. Kepakaran Marisa ialah membantu para wanita di luar sana yang mempunyai masalah rambut gugur, masalah kelimumur untuk mempunyai rambut yang cantik dan lebat. Sebab masalah rambut gugur dan rambut berkelimumur itulah masalah Marisa dahulu. So, sinilah Marisa ingin membantu para wanita yang mempunyai masalah rambut gugur dan rambut berkelimumur. Faithful kan ada. Bless your hair. Okay, tajuk live hari ini ialah mengenai atasi masalah hujung rambut berbuah. Hujung rambut berbuah ni macam mana? Okey, hujung rambut berbuah ni dia begini, sayangku. Dia yang hujung rambut ni kan, sudahlah dia bercabang, okey? Dia bercabang. And then yang berbuah ni dia macam bila you sentuh hujung rambut you tu kan, dia ada yang macam biji-biji begitu kan, biji-biji di hujung rambut itu. Itulah rambut berbuah. Tengok you punya hujung rambut. Kalau you tiada hujung rambut macam tu, yang hujung rambut awak tidak berbuah, baguslah. Tapi mereka yang ada hujung rambut berbuah tu, you kena ambil perhatian lah yang bahagian ini. Ini perlu diambil perhatian sebab kita punya rambut ini, kesihatan rambut kita ni penting sebab kesihatan rambut kita menggambarkan kita punya kesihatan dalaman. Begitu, sayangku, macam begitulah ya. Macam tu. Jadi, you perlu tengok you punya hujung rambut tu macam mana. You punya hujung rambut yang bercabang tu. Yang rambut bercabang ni pun ada jenis-jenis dia. Ada yang 2 sahaja, ada yang sampai 3 cabang, ada yang ada pelbagai jenis dia. Begitulah rambut yang berbuah, rambut yang bercabang. Selalunya yang mudah ada rambut berbuah ni ialah mereka yang berhijab dan juga mereka yang memakai topi keledar terlalu lama, yang tak buka lah, yang itu rambut dia sentiasa diperap. Bukan Marisa kata itu tak boleh, bukan. Tapi Marisa nak jelaskan bagaimana nak atasi masalah itu. Macam tu. So, yang perkara pertama untuk atasi masalah macam tu, okey, masalah rambut berbuah, cara dia untuk atasi masalah rambut berbuah begini. Yang pertama, jangan cuci rambut setiap hari.
jangan cuci rambut setiap hari, perlu berkala. Macam hari ini kita cuci rambut, besok kita cuci rambut, begitu. Hari ini kita cuci rambut, besok kita cuci rambut. Perlulah berkala, okey? Perlulah berkala. Okey, jangan cuci setiap rambut. Jangan cuci rambut setiap hari sebab itu tidak sehat bagi kita punya kulit kepala. Perlu yang especially mereka yang berhijab, yang rambutnya diperap tu kan. Cuci rambut sekali dalam 2 hari. 2 hari tu sekali sahaja. Okey, sekali sahaja. Marisa mau explain why, tapi Marisa akan ikut point, Itu yang point pertama, jangan cuci rambut setiap hari. Perlulah berkala. Yang kedua, selepas you cuci rambut itu kan, elakkan pakai itu yang pemanasan yang haba tu, yang dryer. Elakkan pemakaian dryer. Paling bagus jangan pakai itu dryer sama sekali. It's better, sangat lebih baik you punya rambut dia kering secara natural, you guys. Lebih bagus rambut you dia kering secara natural. Kenapa? Sebab bila you punya rambut itu dia you pakai dryer kan, you pakai dryer atau you jenis yang suka pakai curling iron kan, you punya rambut itu akan terdedah dengan itu haba panas. Terutamanya bila tu haba panas, dia berada. Hai yang watching, thank you berada di live Marisa. Bolehkah komen ini supaya Marisa tahu ini siapa yang berada di live Marisa. Okey, jadi kalau bila pakai itu dryer, pakai itu curling macam-macam lah. Okey, bila you punya rambut sentiasa terdedah pada haba yang panas, you punya rambut akan hilang dia punya elasticity. Dia itu rambut akan mudah kering. Jadi, bila you punya rambut dia mudah kering, dia akan senang untuk berbuah. Itu rambut you senang berbuah. Jadi elakkan itu. Kalau terpaksa macam kelam kabut, ada 2 solusi dia. Okey, you cuci rambut, you nak you punya rambut kering cepat begitu kan? Solusi dia yang pertama ialah you boleh cuci rambut pada waktu malam. Sebab bila you cuci rambut pada waktu malam, ada lebih masa. Hai, selamat petang Tajrata, selamat petang. Thank you berada di live Marisa. Marisa punya live pasal atasi masalah rambut berbuah. Okay, so mana sudah Marisa punya solusi? Okay, pasal ini penyucian rambut. Okay, first jangan cuci rambut setiap hari you guys. Jangan cuci. Hai yang di Instagram, jangan cuci rambut setiap hari. Cuci rambut berkala, itu poin pertama. Yang kedua, bila you cuci rambut, jangan pakai kalau boleh elakkan pemakaian dryer, hair dryer, dan elakkan itu segala curling iron begitu. Kalau terpaksa pakai boleh, tapi jangan terlalu kerap. Sebab kalau kerap kita punya rambut bila sentiasa terdedah dengan haba panas, dia akan mudah kering. Kalau rambut kita mudah kering, dia senang untuk kita berbuah. Macam tu sayangku. Kalau terpaksa lah mau dry rambut, pakai itu dryer sebab you nak cepat. Solusi yang pertama yang you boleh buat ialah cuci rambut pada waktu. Sorry kalau mata Marisa melilau sebab Marisa buat live ni yang sekali, yang serentak FB page dengan Instagram, okay? Alright. Mana sudah Marisa punya cerita? Cuci rambut pada waktu malam. Sebab kalau bila you cuci rambut pada waktu malam, dia ada lebih masa untuk you punya rambut kering untuk hari keesokan dia. Itu pun bergantung jam berapa you cuci rambut. Janganlah tengah malam. Kalau tengah malam nanti masuk angin. Begitu. Itu yang pertama, okey? Cuci rambut waktu malam, macam jam 6 ke jam 7 ke begitu, jam 8 ke. Jadi ada lebih masa untuk rambut you kering. Okey, yang kedua, okey, kalau tidak suka cuci rambut pada waktu malam, lepas tu you terpaksa pakai hair dryer sebab kelam kabut punya pasal. Kalau nak bangun awal pun yang you need enough sleep. Enough sleep is important you guys. You nak dapat enough sleep, terpaksa itulah perlu pakai hair mist. This is hair mist for you, my dear. Hair mist. Okay, hair mist fade flare ni, dia punya function. Bila you nampak kan di salon itu dia spray kan. Jadi ini hair mist perlu dipakai sebelum you guna hair dryer dan juga selepas. Sama juga bila you guna curling iron. Sebab ini hair mist, dia punya fungsi, dia melindungi you punya rambut daripada segala pemanasan tu haba. Dia lindungi you punya batang rambut tu. Pada masa yang sama, okay, bila you jenis yang
selepas kerja berpeluh gila, lepas tu rambut tu yang oh my god smell so bad, yang smell yang bau dia yang tak menyenangkan, you boleh pakai ni hair mist. Ataupun you berada di pasar like that, di pasar, and then ada orang ni dia sibuk memanggang begitu kan, ada kita jalan-jalan, ada saja orang panggang ayam, panggang whatsoever. Selamat petang jauh hari Jo, say hi dulu dengan Marisa supaya Marisa tahu you betul-betul tengok ni live. Anyway, macam you jalan-jalan kan, nah jalan-jalan dengan kawan, tiba-tiba ada orang panggang, ataupun lah you sibuk memasak begitu kan, sibuk masak ikan masin, dan rambut itu bau ikan masin, you perlu ada ni macam ni in lifesaver. Okay, alright. Yang ketiga, thank you Jauh Hari Jo sebab bagi thumbs up. Thank you, at least Marisa tahu lah yang you hadir. Thank you Jauh Hari Jo and Tazrata sebab berada di live Marisa. Macam mana cuaca sekarang di tempat awak sekarang di Sabah yang sekarang ni? Tadi panas, sangat panas. Nasib baik ada ini sebab ini merupakan sunblock pada kita punya rambut, sayangku. Jadi hari sekarang ni dia hujan renyai. Okey lah, ada sejuk sikit berbanding tak ada hujan langsung. Sangat panas. Tapi yang bad news dia kalau hujan, masalah lain pula. Jadi sentiasa bersyukurlah. Itu yang Marisa belajar. And Marisa nak awak semua belajar yang menonton ni, sentiasa bersyukurlah. Panas kah sejuk kah, sentiasa bersyukur, betul tak? Macam tu. Okay, next. Tadi Marisa kata jangan cuci rambut setiap hari. No. Kedua, elakkan pemakaian hair dryer segala semua tu. Kalau terpaksa pakai, you perlu ada ni hair mist. Ya, tak kisah hair mist mana you pakailah. Tapi Marisa prefer yang ini, Fade Fleur. Okay, sebab dia banyak function dan dia betul-betul melindungi rambut you daripada haba panas yang tinggi. Okay, yang ketiga ialah dari segi pemakaian shampoo. Pemakaian shampoo ni pun you kena hati-hati. Ada shampoo dia macam ni. Okay, you pakai tu shampoo, dia buat you punya rambut lebih berminyak. Lebih berminyak. Ada pula itu shampoo dia membuat you punya rambut lebih kering macam tu. Jadi itu ikut kita punya pemakaian shampoo. Kalau shampoo dia membuat kita punya rambut lebih berminyak, rambut kita akan senang ada kelimumur dan kita akan senang dapat masalah rambut gugur. Jadi perlu hati-hati dengan pemilihan shampoo. Dan juga bila tu shampoo dia kering, dia menyebabkan rambut kita kering, itu bagus sebab dia membersihkan kita punya rambut daripada segala minyak. Dia rasa rambut kita macam kering kasar-kasar begitu kan. Ya, sebab shampoo Fade Fleur dia macam tu. Shampoo Fade Fleur, saya tidak bawa lah pula. Shampoo Fade Fleur dia bebas paraben, bebas SLES. Jadi bila you cuci rambut you, okay, dengan shampoo Fade Fleur, rambut you akan kering sebab dia betul-betul sepenuhnya membersihkan kulit kepala you daripada segala jenis minyak. Itulah mau tak mau, you perlu biasakan diri menggunakan perapi rambut, pakai conditioner. Ya, begitu. Pakai conditioner sebab conditioner dia mengembalikan kelembapan rambut. Dia mengembalikan minyak pada rambut. Itu pun kena hati-hati jugalah. Conditioner dia lebih kepada rambut. Ya, hanya perlu dipakai, perlu diletak pada bahagian rambut, bukan kulit kepala, bukan pada bahagian rambut. Jadi pemilihan shampoo dan juga conditioner tu, pemilihan shampoo tu perlulah betul. Kalau tak betul, kalau yang lebihan minyak, masalah rambut gugur. Lepas tu boleh lagi ada rambut berbuah. Kena hati-hati. Okey, yang seterusnya ialah kita punya tidur, kita punya masa tidur. Okey, masa tidur kita perlulah cukup. At least you ada masa tidur dalam masa 6 jam. Bagi yang umur muda macam kita orang ni lah, yang 20-an, 30-an. Jadi masa tidur haruslah cukup. Sebab bila you punya tidur tak cukup, itu akan mempengaruhi kita punya hormon. Bila kita punya hormon dipengaruhi, salah satu perkara yang akan menonjol ialah kita punya rambut. Jadi hormon kita haruslah dijaga dengan cara kita punya tidur tu mestilah cukup. Kita punya
masa tidur tuh mesti cukup dan juga mesti seimbang supaya hormon kita terjaga. Sebab kan saya tidak tahu lah kalau orang lain. Kalau Marisa kalau kurang tidur, Marisa kalau kurang tidur, Marisa akan banyak komplain. Marisa akan senang bad mood, Marisa akan senang bad mood. Lepas tu Marisa juga akan macam sudahlah senang bad mood, sudah banyak komplain. Lepas tu akan tambah masalah lagi kalau orang lain terkena, nanti bergaduh lagi kan. Begitu. Itu semuanya dari kita. Kita harus kawal diri kita. Kita kawal apa yang boleh dikawal, yang tak boleh dikawal tu apa boleh buatlah kan. Jadi yang kita boleh kawal ialah diri kita, seperti yang ialah kita punya hormon, kita punya maksud Marisa yang hormon, yang kita punya yang tidur. Masa tidur kita mesti cukup sekurang-kurangnya 6 jam. Begitu sayangku. Mesti cukup. Kalau tak cukup, susah, you mudah stres. And then another thing pasal hormon ialah jangan cepat stres. Jangan ialah itu pun dari kita punya tidur juga. Kalau tidur tidak cukup, memang kita akan senang stres. Jadi tidur harus cukup. Ada juga orang dia macam mana, dia stres tak tentu pasal. Jadi kena fikirlah apa juga yang perlu di stres. Hidup ni yang tak perlu terlampau stres. Tak perlu. Sebab kan kalau itu masalah tidak melibatkan hidup mati kan, jangan stres. Yes, ada masalah hari ini, tapi tidak semestinya besok tidak akan ada masalah. Masalah tetap akan berlaku. Itulah Marisa tak suka yang ada orang ni kan, dia sangat-sangat toksik. Dia jenis yang no mistake. Yang ada orang macam tu, dia tidak suka bila kesilapan berlaku. Dia yang macam jadi kalau ada, bila you terkena dengan orang macam tu kan, just beritahu dia yang hidup ini sentiasa ada kesilapan. Kita belajar lebih bagus, yang lebih efisien, lebih cepat daripada kita punya kesilapan. Yang tidak membuat kesilapan tu ialah Tuhan. Kita manusia kan, kita tak sempurna. Jadi janganlah kita bertindak seperti Tuhan yang tak nak kesilapan. Betul tak? Hanya Tuhan sahaja yang tak melakukan segala jenis kesilapan. Jadi Marisa jenis yang, kalau ada pernah Marisa punya manager dia macam tu kan. Dulu Marisa jenis yang menyimpan. Marisa simpan macam begitu kan. Jadi bila Marisa simpan, Marisa sendiri yang yang makin teruk. Jadi Marisa tidak suka itu. Marisa tidak suka tu. Jadi kalau Marisa tak puas hati Marisa tap sama dia. Itu pun dengan cara bagus lah. Dengan cara yang bagus, dengan cara yang hormat. Just beritahu di sana begitu. Sorry lambat masuk, ada kelas tadi. It's okay Lida. Selamat petang by the way. Ya, Marisa dah nak habis nih. Ya, Marisa pun tak boleh lama-lama juga sebab ada kelas coaching lagi yang Marisa harus datang. So, ya kalau Lida berminat nak tahu bagaimana nak atasi masalah hujung rambut berbual, Lida boleh tengok ulangan live inilah. So yang paling last juga Lida yang Marisa betul-betul tekankan ialah pasal kita punya hormon. Kita punya masa tidur tu haruslah terjaga, dan juga jangan terlampau stres dalam hidup. Jangan sesekali terlampau stres dalam hidup. Kalau you jenis yang bekerja, you terkena dengan manager atau bos yang tidak suka betul nampak pekerja dia buat kesilapan. Jadi apa yang you rasa macam di dalam tu kan, perlu beritahu juga ini skala manager dengan bos ni yang orang yang tak membuat kesilapan, yang tak membuat kesilapan langsung ialah Tuhan, bukan manusia. Manusia tidak yang sempurna. Selalunya kita belajar lebih secara efisien daripada kita punya kesilapan sendiri. Jadi kesilapan tu harus ada. Kalau yang kesilapan sedikit pun dia sudah stres lah, apalah, hello, you tidak meninggal juga itu. Kenapa juga mau overreacting dengan tu masalah? Tidak meninggal juga boleh di fix. Ada orang macam tu. Jadi bila you ada hadapi macam apa yang Marisa pernah hadapi dahulu, just say it. Luahkan, beritahu itu manager, itu bos. Ya, itu bos. Beritahu dia, jangan simpan di sini. Bila you simpan sini, bila you telan, kau pendam di sini, you akan teruk. You punya hormon juga akan teruk. So just don't. Oh ya kak, iya betul sayangku.
Jauharijo. Thank you sebab bagi thumbs up. Jangan simpan di sini, jangan pendam. Marisa sudah belajar tuh, kalau jenis pendam-pendam, you yang akan teruk. Just say it sebelum matahari terbenam. Marisa encourage sebelum matahari terbenam, say it. Jangan tunggu esok, jangan tunggu lusa. Just say it. Dan itu pun dengan hormat lah, dengan yang bagus. Kalau itu pun dia tak dapat terima, it's okay. It's fine. Yang penting dia sudah dengar kita punya point. Kita punya point daripada kita punya mulut. Nah, penting dia sudah dengar. Nanti time dia tidur dia akan ingat itu. Sampai gitu sayangku. Jadi poinnya di sini, oke? Kita punya penjagaan rambut bermula daripada kita punya dalaman juga. Kita punya hormon, tidur mesti cukup. Oke, jangan terlampau stres, pengambilan makanan. Lepas tu dengan kita punya pengambilan produk, dan jangan sesekali, ini yang bagi wanita lah, oke? Jangan, kalau boleh lah, oke? Kalau nak keringkan rambut, kalau you nak keringkan rambut, janganlah pakai itu hair dryer. Janganlah pakai, sebab hair dryer akan buat you punya rambut kering. Bila you punya rambut kering, akan lebih mudah you punya hujung rambut tu ada masalah rambut berbuah. Rambut berbuah tu dia macam ni, sayangku. Dia yang rasa biji-biji di hujung rambut tu. Hai, selamat petang Kak Ana, selamat petang. Thank you Marisa, ingat lidah. Ya, lidah Marisa sentiasa ingat. You know, dengan manusia-manusia yang Marisa pernah dealing, Marisa ingat. Ya, dari dulu sampai sekarang Marisa mudah ingat. Ya, Marisa pernah bermessage, berinteraksi begitu. Selamat petang Kak Ana. Macam tu. Okay. Lepas tu another thing, pasal rambut, okay? Bila you punya rambut itu yang dia terlampau terperap tu kan, kalau yang bagi mereka yang pakai helmet lah, okay? Sebab jadi yang food panda whatsoever kan, pakai helmet itu kan, kalau time rehat buka begitu supaya tiada masalah rambut berbuah. Lepas tu tiada masalah bakteria maksud Marisa yang ialah terperap begitu. Lepas tu itu perlu dia berkumpul. Lepas tu ada bau-bau yang kurang menyenangkan kalau ada bakteria berlaku. Kalau yang rambut panjang ada masalah rambut berbuah. Okey, lepas tu ada lagi yang segala kelimumur, kutuk pun mula sampai. Jadi time rehat itu perlulah dibuka macam tu. Kalau yang wanita ialah bila yang sudah bila yang dah berpeluh habis tu kan, kena cari masa juga untuk buka, tapi jangan di tempat lain sebab yalah pegangan kan. Jadi cari tempat lah, and at the same time you boleh letak ni hemis untuk elakkan segala itu bau-bau. Termasuk juga yang pakai helmet tu kan, bila you buka tu rambut, you boleh sembur dengan ni ya, supaya tiada itu segala yang bau yang tidak menyenangkan. Ini sangat membantu. Tapi bagi Marisa, those yang baru berkenalan dengan yang Fade Fleur ni, Marisa sentiasa recommend ini hair serum. Ini harus ada sayangku ya, ini harus ada. Sebab dia ini selain sangat membantu melebatkan rambut, ini juga hair serum sangat membantu menghindarkan kutu. Okey, jadi tak perlulah beli tu ubat kutu. Ini pun dah cukup. Dan wanita, lelaki, bayi yang berumur 6 bulan ke atas boleh sudah pakai ini hair serum. Jadi ini must have. Jadi Marisa yang ini ada di rumah. Lepas tu kalau Marisa keluar pun ada lagi yang ni. Jadi Marisa ada 2 lah. Ya, biasalah kalau Marisa jenis yang OCD, macam setiap barang ada dia punya fungsi masing-masing. Dia macam yang satu khas untuk di rumah, satu khas pergi keluar. Yang keluar begitu. Ya, begitulah Marisa. Sebab kalau Marisa yang di rumah tu di rumah punya, kalau yang keluar tu keluar punya, macam begitu. Okay you guys, thank you dan share and tag. Thank you Kak Ana sebab share and tag. Thank you so much. Love you jutawan Kak Ana. Thank you Lida. Thank you Jauharijo. Thank you Tajrata sebab berada di live Marisa. Marisa harus undur diri sebab sudah
4.50 you guys, sudah 4.50. Jadi Marisa perlu get ready lah untuk sesi yang seterusnya. Kita jumpa lagi di live jam 7 malam di FB personal Marisa. Oke, bye.